Sa headlines kan mga barata, presyo kang karning urig, posibleng maglangkaw ngunya na Pasko asin bagong taon. Mga paratinda nin karne asin sira sa Naga City People's Mall, nagpupo na magamit din sa rusa ng plastic na bugtakan. 238,000 pesos na kantidad nin subot shabu, nabakala sinakumpiskar sa sarong misi sa Banwanin Minalabak, Camarines Sur. Bangkay nin sarong persona na diskobre sa Banwanin Presentasyon, Camarines Sur. Diyos marahay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Presyo kang karning urig, posibleng maglangkaw mientras na paranihon ang Pasko asin bagong taon. Ang detalles, aramunta sa report ni Melvin Machado. Sa Paskong Pinoy, permi nang dai mahali ang paghanda nin pagkakan, kaya ngunyang pa lang may gusto nang makaaram kang presyo urog na kang karning urig. Sa meat section kang Naga City People's Mall, inabutan mi si Miss Ami Valencia sa saeng pwesto na nagahalit ning customer. Digdi minaaraman ang presyo kang pata asin ribs na 270 pesos na pala ng kilo, 290 pesos ang kilo kang laman, pork chop asin giniling. Mientras na nagrara ni subot ang Pasko asin bagong taon, posible pa na maglangkaw ini. Huli talangkaw naman ang presyo kang buhay na buno na urig, 160 ang kilo asin pwede pa ining magbago. Nakakaapekto pa digdi ang mga fakturador o mga nagbabakalin urig sa Bicol asin dinadara sa ibang probinsya. Sabi sa Los, ko naman yung fakturador po. Yung mga kalaban naman, fakturador, ang mga nagbibiraya yung taga-ibang lugar, nagukay di sa Bicol. Kabanga maninda sa customer, iyo si mga nagpapabakal in imported na karning urig na mas mababa ang presyo kumpara sa sainda mga binuno. Dakol, iyo po yan ang problema mi, ang kalaban mi, ang imported na karni. Sa barato po kaya kumpara sa presmen. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, parehong naglalaom sinda Ami Valencia kan meat section asin Emily Jacob kan fish section na madakol ang parasaod asin mabakal habang nagraranina ang Pasko asin ang bagong taon. Alagad ang karning urig posibleng sumakat sa 300 pesos ang kada kilo. O ngunyan po maluyaon, baka sa Pasko magmari-mariman lamang kuta. Pero sa Pasko posibleng maglangkaw pang presyo. Baka mga 300 arugan pataas. Ayaw po. Igasaan ni pong magdako lang para bakal ni. Sa iba pang bareta, ordinansa na nagsusugo na sarong plastik na sana ang gamiton sa pagpatos kan mga produkto arog kan karne asin sira sa Naga City People's Mall, padagos na pinapangapodan sa publiko. Nagbubuelta si Melvin Machado. Sa Enero sa masulod na taon pa ang full implementation kang paggamit din sa rusa ng plastic na bugtakan para sa sira o karne sa Naga City People's Mall. Batang day man itutugot ang paggamit ng plastic bag para ipatos sa pinagbakal na produkto sa dry goods section. Suzuki Market Enterprise and Promotion Office Edmond Florendo lagduan ngunyan ang sedang information dissemination sa gabos na paratsenda asin maging mga parasaod. May pinalidad man sa mga mapabakal asin mabakal din plastic para bugtakan kang sa inda mga sinaudan. Huli kay ni kay puan igwanang sa diring ekobag ang masaod. Bawal magbakal ng plastic. Bawal man magpabakal. Sabot sa iyong kayan, both the seller and the buyer will be penalized. Kung nagkursa kang magbakal, nagkursama ng paratsinda na magpabakal ng plastic. So that is prohibited. Si Ma'am Emily Jacob kang fish section nagpo na maggamit din sa rusa ng plastic asin pinapatuod na ninda ang seda mga parabakal. Bawas naman subot sa sedang puhunan ang pagbakal nindakol na plastic. Iyo talaga saro lang gagamit ni ang sa. Kada saro parabakal saro lang talaga. Ipapatuod mi ng parabakal. Yung sabihan ni doon that may bag. Pero na sila may darang mga laganan. Okay ba niya sa endo? Oh? Okay ba yan? Sa mo tatipid na sa plastic. Sa plastic kay baha pa niyang puhunan? Oo. Ayan po, mahal naman po yan. 25 na ang sanggatos. Anong sukol? Ayan, medium. 25 yan. Ayan, sa small, ano lang yan, 12. Oh, pero kung may laganan sinda, di kadikit na lang malalagming plastic. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta,
Inako ni Mr. Mon Florendo kan Market Enterprise and Promotion Office na pabor sa inda ang pagbabawal sa paggamit nin dakol na plastik bilang pampatos nin mga produktong pinagbabakal sa sentro kang Naga. Ang mga plastik na basura na dai inaapon sa tamang apunan ang nagkakausa subuot nin pagkabara sa inaagian kan tubig sa merkado publiko kan syudad. In fact, dakulang paborian sa muya at ang mayor na kausa kang mga pagbabara kang mga downspout may plastic. So, halos mga 70% kang atik na napuputput pag nagbara ang downspout from third floor, second floor to ground floor. Plastic ang kausa. So, dakulang katabangan yan sa maintenance may na may inaan sa momento. Padagos pa sa mga bareta, papakusugon pa kan BFP Camarines Sur ang saindang pakikipagkoordinar sa mga barangay kasumpay kan pangapoda na maglikay sa paggamit nin paputok ngunya na Pasko asin bagong taon. Susog kay SFO2 Gerson Aspe, PIO kan BFP Camarines Sur, naka-alerto subot sinda ngunya na Pasko asin bagong taon para mangyari giraray ang zero firecrackers incident sharing man kan nakalis na taon. Ang BFP ang saro sa imbitado sa kapihan sa PIA program kaibanan Department of Trade and Industry. Magkakaigo po kami ng mga intensive fire prevention activities. So saro po dyan is pagkandak ng ugnayan sa barangay and fire truck visibility. So starting from December 1 to 20, may activities na po sa mga stations, and during the D-Day, yung tinatawag namin na parang magiging red alert, pinaka-red alert namin na mga araw, yung during Christmas and New Year. Sa pagbabalik ng news break, high-value individual sa pagpabakal subuot ng illegal na droga arestado sa Banawaan ng Minalaba, Camarines Sur. Yan asing iba pang mga bareta sa pagwalta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located
at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, ang Barangay Hamurawon sa Banawaanin, Minalaba, Camarines Sur ang napili kan DILG na maging venue kan programang Barangayan sa Bicol kung saan bit-bit kan mga ahensya ng gobyerno ang saindang mga programa para sa nasabing barangay. Kabali sa aktibidad na nagpartisipar sa Barangayan sa Bicol ay ang PNP Minalabak sa pamamayuman ni Police Major Ronald Brugada. Naging binyo may is yung Hamurawon. So, sarusin sa resipiente kani yung Barangayan sa Bicol. Ang magayon kayo dyan, tanaatindira ng sa ibaba. So, problema, kang barangay, igo pasinda ng pundong itatao. Yung pundong ito ho, dahil kung nakaya-aram kong pirang pundo dati ang aram ko to, 20 million itatao sa barangay. Baka ngunyan yata is 5 million or 10 million. So, magayon na maging resipiente kaya, automatic, may 10 million ka, yung 10 million, gigibuhan mo ng programa, yung project na priority kang barangay. So, ang hinahapot kaya mismo dyan sa barangay, bakul sa naman si mga barangay official. Gabos na sektor sa barangay. Siguro ang si Hobin, si babae, o mga kababayan, anong project din, nung gusto. So, yung pinaka-priority. Sa Satuyang Police Report, misis na high-value individual sa pagpabakal subot nin illegal na droga, arestado kan Regional Police Drug Enforcement Unit asin kan PNP Minalaba, Camarines Sur. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Bree. Dakop sa ginibong drug bypass operation ang sarong high-value individual sa Barangay Irayang Sulonga, Minalaba, Camarines Sur. Pasado alas 12:35 nina magumagahon ka Subago sa pangenot kan Regional Drug Enforcement Unit. Sigun ki Police Major Ronald Brugada, ang suspect na si Lorena Santiago Espilita, 35 anyos may agom, ang dati naman na nadakop sa kaparehong kaso. Nakon sa ina bakal ninikan na mga operatiba nin kantidad 60,000 pesos na illegal na droga asin pagkakakompiskar ka na sa 15 gramo nga pigtutubudan shabu na may kantidad 238,000 pesos. Posibleng gikan sa Metro Manila subot hali ang droga na pigpabakal ka na sabing suspect. Ini kayang suspect na iniyo si Lorena Santiago Espilita, 35 anyos, residente kang Irayang Sulong, di sa Minalaba. Sa dita kang regional office, siya sa inapon na high value individual, no? Kaya ang may dita ng high value individual na nasa bioprofiling, yung ang may kapot yan. So, grupo ko po kanina ni RPEDEU 5, no, na nakalidig di sa Kamsor in Naga area. So, ini subanggi nga ni mga ay subago mga 12:35 ngunyan na pizza nagkandak ning bypass operation ang RPDO kay ba ang Kamsor PPO saka ang Minalabak. Actually digdimin naman nga ni linuto yan, big briefing yung magiging plano kung paano yan, kung paano manadakop. So yun na nga ni sa madaling sabi, nagkandak kita ning bypass operation digdi ki Lorraine. And during the conduct of operation, nakabakal man kita ng 60,000 na halaga na shabu sa kasubay bust money, no? And during concerts, nakuha pa sa iyang position ang 15 grams na shabu na may kantidad na 238,000 pesos. Sa ngunya na sa kustudiyan akan PNP ang suspect asin nakatalaan na sangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, inilubong na sa Presentasyon Public Cemetery ang bangkay ni sarong persona na hastangunyan daipanin pagkakabisto matapos ining madiskubre kan suudma sa sitio Pukulan, Barangay Cagnipa, Presentasyon, Camarines Sur. Ang bangkay na diskubre ninda Benji Indico asin Maximo Core kanakaparong min malain mientras na nagsasangkot ning niyog.
Hinagad man kan PNP na ma-autopsy ang bangkay para madeterminar ang kausa kan pagkagadan kaini. Mantang ipinaaram naman sa kataid ng mga banwaan ang pagkakadiskubre digdi para mapadali na ang pagbisto. Sa iba pang bareta, suspek sa pagpabakal ng iligal na droga na aresto sa inot na aldaw kan bulan nin Disyembre. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Bree. Nainalakapalagpas sa mga otoridad ang sarong 37 anyos na lalaki matapos ang nangyaring drug bypass operation kan mga otoridad sa Zona 5 San Felipe Nagas City kaso bagong alas 3:40 nina magumagahon. Ang suspect na si Richard Caballero, 37 anyos, ang nabakalanin kantidad 7,500 pesos na illegal na droga sinarecover pa ang tulong pinasong plastic sachet na may log ng pinagtutubudan shabu. Ang nasabing suspect nasa kustudiya naman kan PNP Naga tanganing sangatan nin kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mga tugang 24 aldaw na sana Pasko na. Asin yan ang kapalipunan kan mga bareta unyan aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Tigisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.